najmniejszą naszej mumii podczas badań. Zainteresowało mnie, co jest w środku. Wydawało mi się, że coś, co jest w środku, wygląda jak płód, ale nie miałam takiej pewności. Miałam wrażenie, że widzę malutką stópkę, ale wszystko to jest jak znalezienie igły w stogu. Prosiłam mojego męża, który jest archeologiem Egiptu, żeby też zerknął, może coś widzi. No i mój mąż spojrzał w obraz, jako ojciec trójki dzieci, spojrzał i powiedział, no to jest stopa. W tym momencie zobaczyliśmy już stopę, rączkę i cały obraz zaczął nam się w jedną całą całość układać. To odkrycie rzuca światło na taki w ogóle nieznany aspekt religii starożytnego Egiptu związany z dziećmi i w zasadzie z nienarodzonymi dziećmi, bo jaki był status takiego dziecka w religii egipskiej. Czy miało ono duszę? Czy mogło samodzielnie pójść w zaświaty? Czy mogło się odrodzić w zaświatach? Bo człowiek się odradza w zaświatach, ale co jeżeli się